Онтон успуорка үлэлээбит кэмнэрбэр эмиэ успуорт кинигэтин барытын испиэһэктии сылдьабын. Примерно үс сүүстэн тахха буолла диибин, миэхэ баарынан. Онтон бу кэлин миэхэ кэлбэтэх кинигэлэр киллэрдэххэ аһаата үс буолан эрэр быһыылаах. Кэлин бу Владислав Петрович сүрдээх күүскэ үлэлиир кинигэни Өйдөөх үрдүк оҥорор уонна киниэхэ дьоннор обращайся гыналлар. Вот. Даже ити мин бүгүн кэлэн көрөбүн сорох кинигэлэр биһиэхэ музейга суохтар. Вот. Дьүн бэйэм тустуу буоларын быһыытынан тустуу кинигэтин батын мунньубуппун. Костя оҕонньор баар эрдэҕинэ 2009 сыллаахха Россия күрэхтэһиитигэр тыас тубатын онно бэлэхтээбитим. Онно тустуу гиэнэ Осенан сүүстэн таҕыста андас тустуугара. Онтон хаҕа эригэр тэтэлэрин курдук мимилэрбинэн дьиҥнээхтик ыытыллар диэн түөрт көрүҥ баар, ону таһынан республика үрдүнэн үс көрүҥ баар диэн буолар. Ону кинигэлэр татахха тураллар буоллаа дии. Хахалар тустарынан кинигэ 1939 сыллаахха Ленинград куоракка тахсыбыта. Национальнай көрүҥнэр тустарына Герцен институт иһинэ ол кинигэ миэхэ копията баар. Онтон ылаттан бу спорка аналлаах кинигэ сүрдээҕин элбии турар буоллаа дии. Онтон ааптар туһунан этэр буоллаххаттан бу Петр Павлов диэн онтон бу биһиэхэ ол энциклопедия оһуоба тустуктарга ол иһин кини үлэлэрэ сүрдээх сыаннайдар уонна журналистар диэн бу спорду олох кырдьык чиэһинэйдик батын билэллэр. Кинилэр сыыппаралар, кинилэр туох киллэрбит докумуоннара дьиннээх киһи туһанар докумуоннара буолаллар. Холобур, урукку өттүгэр хаһыаттарга наһаа үчүгдүк суруйаллар этэ. Ол хаһыаттары биһиги көрөн үөрэтэбит. Билим Уласпор Якутия диэн хаһыппыт суох буола аалан, холобур, биһиги именно дьарыктанар дьоннор эрэйдэнэбит. Бүлүгэр Уда улахан мероприятие буолан баран, бассаатынан барара буолуо уонна кыра аҕыйах саха сиригэр дуу, Якутияда таххыга асаалым диэри үчүгдүк ырытан, бу күрэхтэһиини үчүгдүк тиэрдэргэ толору официально хаһыаппыт баара буоллар үрдээх үчүгэй буолуо этэ диигин. Петя Павловтыын биһиги урукаттан билсэбит, бастакы кинигэтин мин оҥорбутум дии саныыбын. Сеул Көбөрүн дуораана. Сеул көбөрүн дуораана. Сеул көбөрүн дуораана диэҥҥэ күүспүнэн таһааттарым турабын. 1992 сыллаахха кини мунньан баран аҕалан биэрдэҕэ дии. Уну спорт кэмитиэ хаччы тоһуох диэбиттэрин иһин ханнык эрэ мероприятие суотугар ордук хас да кинигиттэн оҥотторон туран Петя эрэ буолбакка Постниковка эмиэ оҥотторон турабын, кимиэхэ Коркиҥҥа эмиэ оҥотторон турабын. Урук наһаа ордук внимание уурбаттар этэ буоллаҕа дии. Онон манна баар дьоннор истэр буоллаххына ханна эмэ кинигэ тахсыбытын биллэххинэ дьоҥҥут туһунан, аймахтаргыт туһунан айаннааны музейга биэрэ сатыаххын наада. Мин билигин оттон музей дириэктэрэбин, ону гынан спорту пропагандалыахтаахпын уонна улахан библиотека оҥороору сылдьабыт. Ону те кэлэннэр биһиэхэ эмиэ устудьуоннар или уол көрүҥҥэ дьарыктанар дьоннор ылан көрөллөр. Урукку дириэктэр Костя Валерий Пантелеевич туох баар докумуонун, кинигэтин аймахтара барытын биһиэхэ биэрбиттэрэ. Ону биһиги пока ырытаммыт дьаарыстыы иликпит. Бу мероприятие аастахтарына Леонид Николаевичка киирэммин этэммин улахан истиллаах оҥорон бу кинигэлэр барытын туруоруохха диэн Жирков Сэмэһэнис кинигэтин барытын биэрдилэр, Петицин Иннокентий кинигэтин ыл дииллэр. Ону ол төһөккө этэллэр, тоҕо диэтэххэ дьонноро өттү спортка кыһамматтар уол барыта норуот туһатыгар биһиэхэ кэлиэхтээхтэр. Кинигэни кэмигэр оҥорор наада. Те омуктар сразу биир эмэ киһи аан дойду чемпиона буолла дуу, олимпийский чемпиона буолла даҕаны сразу оҥороллор. Ол кинигэ хаһан баҕарар спростаах буолар. Бу министрбит олорор дии, улахан спортсмен. Кини туһунан кинигэ суох. Ким даҕаны ону туохтуур да санаата суох быһыылаах. Таһаарар да санаата суох. Онтон Вячеслав Павлович Карпов диэни холор мин эһиэхэ диэхпин сөп. Кини туһунан бастаан куһаҕаннык суруйбуттара. Ол кинигэ тахсыбытын миин улаханна хаҥарбыттара. Тоҕо диэтэххэ мин ол кинилэри арыгылаабыттарын суруйун диэбэтэҕим, просто оччолооҕу кэмнээҕи туохха хайдах этэй диэн кинигэ тахсыбыта, Нимохов суруйбута, ону гына убайым Вячеслав Павлович кэпсэппэт буола сылдьыбыта. Онтон Кэлиэхтэн иһин бииргэ үлэлээтэхпит дии. Ол үлэлээбиппит кэннэ онтон эттэ, дьэ, брат, Михаил Егорович, мин туспунан кинигэ суруйуон баҕарар киһи элбэх гынан баран, ким да кыайбата, онон дьэ, Егор Наумовы баһаалыста буллар эрэ диэтэ. Онтон кыыһырсыбыккыт дии диэтэ дии. Чэ, наада буолла диэн. Ону мин ыллым да сразу төлөпүөнү холбоон бараммын. Туттаран кэбистим. Иван Нумаховка баатын диктофоҥҥа кэпсээн биэрдэ. Иван Нумахов ол тугу примерно 300 страницаах кинигэни үс ыйынан оҥорон таһаарбыта. Уонна ким да те спонсор булан барыга таһааттарбыта. Уну инен спонсор этеме халамла, били Карпов суох, Егор Намехов суох. Отун инен те кеннаа тохтары холуй биһи үөрэтэрбитирэ туһалаах диэн этебин баҕарабын. Уонна музей үлэһитэ буоларын быһыытынан бу кэннэ кытта хыл курдук ананнаам дии. Толкуйдуубун уонна атын да музей үлэлэрин ырытабын. Дьиҥинэн музей биһиэхэ спорка наадалаах сөп дии. Онтон атын нэһилиэктэргэ, улуустарга, куораттарга бааллар, олор тураллар буолар. Онтон бу биһи спортсменнарбыт тэллэй курдук үүнэ тураллар. Вот. Ол тэллэй курдук үүммүт спортсменнары биһиги норуокка тиэрдэн иһиэхтээхпит. Оҕолор билиэхтээхтэр, дьоннору билиэхтээхтэр. Уолну оҥорорго кырдьык даҕаны туһунан музей наада быһыылаах диэммин толкуйдуубун. Уну ити бу маннык ветераннары кытта олорон кэпсэтэн бараммыт Леонид Николаевич аһаата трюм аттыгар хана перестрой оҥороммут спортивный музей диэммитин онно ааллахпыта булгуһу тоҕо диэтэххэ мантан инньэ туох паспортын мероприятие иһин трюмка буолуоҕа норуот сылдьыахтаах норуот билиэхтээх биһи спортсменнарбыт Бу убайдарынан киэн туттуохтаахтар. Музей диэн патриотическое воспитание. Бу кинилэр маны көрөннөр элбэххэ үөрэниэхтээхтэр буолла дии. Онно былааннар бааллар бу. Ону таһынан эһиил суоппут 100 сылына сибээстээн хаста да биһи мунньахтаахпыт уонна улуустарга, куораттарга улуус салайааччыларыгар сурук ыыппыппыт. Кинигэлэрдэ таһаарыҥ диэн бу улуускут бары араҥатын үөрэтэҥҥит, спортка ситиспит дьоҥҥутун энциклопедия оҥорун диэн. Ол сурук барбыта балтарааһыт буолла, онтон полициянан повтордаабыппыт уонна миэстэтигэр музейга тэрийин диэн. Ону билигин Саха сиригэр примерно 13 музейдаахпын. Бу кэмнэргэ Бүлүү барыахтаахпын, Бүлүү спортивный музейда суохтар. Уус Алдаҥҥа эмиэ спортивный музей диэн суох, миэхэ бу музейдаахпыт диэн көрдөрө иликтэр. Онон маннык улахан спортивнай улуус хайаан даҕаны музейдаах буолуохтааххыт. Дьиэ-уот элбэх. Оттон кыаллыбат буоллаҕына спорт дыбарыаһыгар спорт дириэктэрэ хайаан даҕаны бу маннык дьоннордоохпун диэн музейдаах буолуохтаах. Ол барыларын да ыйаабатаргыт билигин хаама үчүгэй күүстээх өрөспүүбүлүкэ чиэһин көмүскээбит аан дойдуга тахсыбыт дьоммутун ыйаан, кэпсээн тиэрдэргитигэр хайаан даҕаны уол наада. Уонна билиҥҥи үйэҕиттэн ити хайдах баҕарар телевизор нөҥүө кэпсиэххэ сөп буоллаа дии. Итини этэн тураммын бу кырдьык кинигэ таһаарбыт дьоннорго улаханнык махтанабын. Уус Алданна үрдээх сүрдүк тэрийбиккит диибин, үнүр да эппитим, главаҕа да эппитим. Мин элбэх мероприятиены көрбүт киһибин. Успуорт салалтатыгар үөрэхпин бүтэриэхпиттэн улаата дьудан сэттэ сылбын үлэлии сылдьабын. Дьудан сэттэ сыл диэһин эмиэ саха спордун билбэ курдук сананабын. Онон бу сыалтаттан наһаа тэриммиккит мелоһы кытта Тиийэ диэхпин баҕарабын. Киирдин да душка сылаас уу баар. Мин иногда дьүтүгүнэ сыла уһунан сууммуппун өйдөөбөппүн. Туалекка кумааҕы баар, холобур, умаанньыкка мыылар тураллар. Оҕолордо ханнык да улуус тэрийэ илик диэхпин баҕарабын. Мин итин бэйэм өйдүүр уопуппуттан этэбин. Онон эһиэхэ ыкса улахан махтал.